Ke a o dumedisa hape he ngwaneso hohle mo mametseng mo o ntjhebeletseng o le hona teng. Dihoreng tsa hoseng ha lehlwa le ntse le kgetheha, re ile ra sheba buka ya Kgenese, ra bala ho yona kgaolo ya borobedi. Ho yona re ile ra bala temana ya 22 e reng, lefatshe ha le santse le le teng, ho jala le ho kotula, mohatsela le mofuthumela, lehlabula le mariha, bosiu le motshehare, di keke tsa hlokahala. Ke nka fela lentswe mohatsela, e leng mariha, e leng lehlwa kajeno. Kajeno lehlwa le kgethehile, mme ho kgetheng hona ha lehlwa la kajeno re fihlelwa ke taba e fapanang le ya ka mehla ha lehlwa la le kgetheha, ha re le bona le le dithabeng kwana, rona ba phelang ka mabalane. Ka makgetlo a mabedi ke nnile ka nka baradi ba ka ba babedi, ka ya le bona lekgalong la Barwa, ka ya le bona lekgalong la Thabaputswa, e le hore ba ke ba o bona lehlwa, ba tsamaye ka hara lona, ba le tshware, ba le utlwe hore na le jwang. Empa Modimo ona o sa kgetheng kukapere, o sa eng ka tshobotsi lekgetlong lena, o re file monyetla le rona ba ka mabalane, le rona ba ka Lesotho, hore le rona re ke re fumane lehlwa ka hara majarete a rona, re le sheba re le nyaretse ka sefenstere, re le sheba re dutse re le hinyarela ka monyako, jwalo ka ha kajeno ke dutse hara tshimo, hara jarete ya ka ya meroho, seratswaneng sa ka sa meroho. Mme taba eno re fumana ho Matheu kgaolo ya 5 ka temana ya 45. Ke a e bala. Letle le be bana ba ntata lona ya mahodimong, hobane o tjhabisetsa ba babe le ba batle letsatsi la hae, mme o ba nesetsa. Ke bala hape, letle le be bana ba ntata lona ya mahodimong, hobane o tjhabisetsa ba babe le ba batle letsatsi la hae, mme o nesetsa ba lokileng le ba kgopo pula ya hae. O ka re he, o bile o ba kgethehela lehlwa la hae, kapa o ba kgethisetsa lehlwa la hae. Kutlwa ke sa tsebe hore na ke tshwanela ho le sebedisa jwang lentswe leno. Ha kgethe, mme bohle re le fumane lehlwa. Dikgoba le dihwai hona jwale di fumane lehlwa, mme batho ba ntse ba re he, tjhai ngata hobane mongobo wa lehlwa o tla ba mongata. Dikgoba le tsona di ntse di fumane mongobo wa lehlwa, dihwai le tsona di fumane monyetla wa lehlwa. Ho se ho tla tswa ho wena hore na o sebedisa monyetla ona o ntate Modimo a re fileng ona re le setjhaba sa Basotho jwang. Hlohonolofatsa hle hohle moo o leng hona teng, kgotso e be le wena.